Dieu, viens à mon aide. Seigneur, à notre secours, que ma prière devant toi s'élève comme l'encens. Tu m'as guéri, Seigneur, tu m'as
m'as fait remonter de l'abîme et revivre quand je descendais à la fosse. Fêtez le Seigneur, vous, ses fidèles. Rendez grâce en rappelant son nom très saint. Sa colère ne dure qu'un instant, sa bonté toute la vie. Avec le soir viennent les larmes, mais au matin les cris de joie. Dans mon bonheur, je disais, rien jamais ne m'ébranlera. Dans ta bonté, Seigneur, tu m'avais fortifié sur ma puissante montagne. Pourtant, tu m'as caché ta face et je fus épouvanté. Et j'ai crié vers toi, Seigneur, j'ai supplié mon Dieu. À quoi te servirait mon sang si je descendais dans la tombe? La poussière peut-elle te rendre grâce et proclamer ta fidélité? Écoute, Seigneur, pitié pour moi, Seigneur, viens à mon aide. Tu as changé mon deuil en une danse, mes habits funèbres en parures de joie. Que mon cœur ne se taise pas, qu'il soit en fête pour toi, et que sans fin, Seigneur mon Dieu, je te rende grâce. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Grâce au Seigneur en confessant mon péché. Je rendrai grâce au Seigneur en confessant mon péché. Heureux l'homme dont la faute est enlevée et le péché remis. Heureux l'homme dont le Seigneur ne retient pas l'esprit est sans fraude. Je me taisais et mes forces s'épuisaient à gémir tout le jour.
l'accusateur de nos frères est rejeté, lui qui les accusait jour et nuit devant notre Dieu. Nous te rendons grâce, ô notre Dieu. Ils l'ont vaincu par le sang de l'agneau, par la parole dont ils furent les témoins, renonçant à l'amour d'eux-mêmes jusqu'à mourir. Soyez donc dans la joie, cieux, et vous, habitants des cieux. Nous te rendons grâce, ô notre Dieu. De l'Épître aux Romains. Nous le savons, quand les hommes aiment Dieu, lui-même fait tout contribuer à leur bien, puisqu'ils sont appelés selon le dessein de son amour. Ceux qu'il connaissait par avance, il les a aussi destinés à être l'image de son Fils, pour faire de ce Fils l'aîné d'une multitude de frères. Ceux qu'il destinait à cette ressemblance, il les a aussi appelés. Ceux qu'il a appelés, il en a fait des justes, et ceux qu'il a justifiés, il leur a donné sa gloire. Bienheureuse Monique, fortifiée par le Christ, jusqu'à la fin de ta vie, tu as loué le nom de Dieu. Magnificat anima mea Domino, et exultavit spiritus meus, in Deo salutari meo. Quia respexit humilitate mancile suae, ecce enim ex hoc beatam medicent omnes generationes. Quia fecit mihi mania, qui potens est, et sanctam nomen eius. Et misericordia eius, a progenie in progenies timentibus eum. Fecit potentiam in brachio suo, dispersit superbos mente cordis sui. Deposuit potentes de sede, et exaltavit humiles. Et urientes implevit bonis, et divites divisit inanes. Suscepit Israel puerum suum, recordatus misericordiae suae. Sicut locutus est ad patres nostros, Abraham et semini eius in saecula. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Avec sainte Monique et tous les saints et saintes du ciel, implorons le Seigneur.
Souviens-toi de ton Église, Seigneur. Souviens-toi de ton Église, Seigneur. Par les martyrs qui n'ont pas craint d'affronter la mort, donne à ton Église le courage dans les épreuves. Souviens-toi de ton Église, Seigneur. Par les épouses qui ont vécu dans la sainteté, accorde à ton Église d'être le ferment de salut que tu offres au monde. Souviens-toi de ton Église, Seigneur. Par les veuves qui ont consacré leur solitude à la prière et à la charité, fais de ton Église le lieu où s'accomplit le dessein de ton amour. Souviens-toi de ton Église, Seigneur. Par les mères de famille que tu as bénies dans leurs enfants, donne à ton Église d'engendrer tous les hommes à une vie nouvelle. Souviens-toi de ton Église, Seigneur. Par toutes les saintes qui ont reçu la grâce de contempler ton visage, accorde aux défunts de l'Église la joie de te voir sans fin. Souviens-toi de ton Église, Seigneur. Notre Père, qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Très bon, réconfort de ceux qui pleurent, tu accueillais avec amour les larmes de sainte Monique pour la conversion de son fils Augustin. Accorde-nous à la prière de la mère et du fils de savoir pleurer nos péchés pour obtenir de toi le pardon. Par Jésus-Christ, ton fils, notre Seigneur et notre Dieu, qui règne avec toi et le Saint-Esprit, maintenant et pour les siècles des siècles. Amen. Le Seigneur soit avec vous. Et avec votre esprit. Que Dieu Tout-Puissant vous bénisse, le Père, le Fils et le Saint-Esprit. Bénissons le Seigneur. Nous rendons grâce à Dieu.